The Night Before Christmas by Clement Clarke Moore. A Noite Antes do Natal, traduzido por Louis Dussain. Era uma noite antes do Natal, quando por todo a casa nenhuma criatura se mexia, nem mesmo rato. As meias estavam penduradas cuidadosamente na chaminé, na esperança de que São Nicolau logo chegaria. As crianças aninhadas, todos confortáveis em suas camas, enquanto imagens de frutas cristalizadas dançavam em suas cabeças. E mamãe usando lenço, e eu o meu chapéu. Tínhamos acabado de nos acomodar para longo cochilo de inverno. Quando lá fora do gramado ouvi ruído, pulei da cama para ver o que estava acontecendo. Longe da janela, voei como raio. Ergui as persianas e levantei os cachillos. No céu da neve recém-caída, a lua iluminava os objetos como a luz do meio-dia. Quando? O que para meus olhos curiosos deveria parecer? Mas treino em miniatura com 8 renas minúsculas. E senhorzinho velho tão vivido e rápido. Ele subi no instante se tratar de Papai Noel. Mais rápido do que as águias, suas renas chegaram, e ele assobiou, brado, e o chamou pelo nome. Agora Dasher, agora Dançarina, agora Prancer e Vixen. No Comet, no Cupid, em Donder e Blitzen. Para o topo da varanda, para o topo do muro. Agora corram. Depressa, vamos depressa todos. Como folhas secas voam antes do furacão violento. Quando encontram obstáculo, saltam rumo ao céu. Então, até o topo da casa, as remos voam, como treino cheio de brinquedos, e São Nicolau também. E então, num piscar de olhos, ouvi no telhado. As renas se empinaram e deram patadas usando cada casquinho. Enquanto retirava minha mão e estava virando, abaixo da chaminé, São Nicolau desceu com pulo. Ele estava todo vestido com pele, da cabeça aos pés. E suas roupas estavam todas sujas de cinzas e fuligem. Saco de brinquedos que ele carregava nas costas e parecia mascate apenas abrindo sua mochila. Seus olhos como brilhavam, suas covinhas tão alegres. Suas bochechas eram como rosas, seu nariz como uma cereja. Sua boca pequena e engraçada desenhava sorriso em arco, e a barba do queixo era branca como a neve. A toco de cachimbo, ele segurava firme entre os dentes. A fumaça envolvia sua cabeça, como coroa de flores. Ele tinha rosto largo e uma barriga pouco redonda, que tremeu quando ele riu como uma tigela de gelatina. Ele era gordinho e roliço, velho elfo alegre. Eu ri quando o vi contra a minha vontade. Ele deu uma piscadela de olho e aceno com a cabeça. Logo me deu a entender que eu não tinha nada a temer. Ele não falou uma palavra.
mas foi direto ao seu trabalho. Encheu todas as meias. Depois virou como perrão, colocando o dedo ao lado do nariz e dando aceno de cabeça. Para cima da chaminé se levantou. Ele saltou em seu treino. Para sua equipe deu apito. E saíram todos voando como as pétalas de cardo. Mas eu ouvi exclamar antes ele dirigir longe da vista: Feliz Natal para todos! E todos, uma boa noite! "'Twas the night before Christmas, when all through the house not a creature was stirring, not even a mouse. The stockings were hung by the chimney with care, in hopes that St. Nicholas soon would be there. The children were nestled all snug in their beds, while visions of sugar plums danced in their heads. And Mamma in her kerchief, and I in my cap, had just settled down for a long winter's nap, when out on the lawn there arose such a clatter, I sprang from my bed to see what was the matter. Away to the window I flew like a flash, tore open the shutters and threw up the sash. The moon on the breast of the new-fallen snow gave the luster of midday to objects below, when what to my wondering eye should appear but a miniature sleigh and a tiny reindeer, with a little old driver so lively and quick, I knew in a moment it must be St. Nick. More rapid than eagles his corsairs they came, and he whistled and shouted and called them by name. Now Dasher, now Dancer, now Prancer and Vixen, on Comet, on Cupid, on Donner and Blitzen, to the top of the porch, to the top of the wall, now dash away, dash away, dash away all. As dry leaves that before the wild hurricane fly, when they meet with an obstacle, mount to the sky. So up to the housetop the corsairs they flew, with the sleigh of toys and St. Nicholas too. And then, in a twinkling, I heard on the roof the prancing and pawing of each little hoof. As I drew in my hand and was turning round, down the chimney St. Nicholas came with a bound. He was dressed all in fur, from his head to his foot, and his clothes were all tarnished with ashes and soot. A bundle of toys he had flung on his back, and he looked like a peddler just opening his pack. His eyes, how they twinkled, his dimples how merry. His cheeks were like roses, his nose like a cherry. His droll little mouth was drawn up like a bow, and the beard of his chin was as white as the snow. The stump of a pipe he held in his teeth, and the smoke it encircled his head like a wreath. He had a broad face and a little round belly that shook while he laughed like a bowl full of jelly. He was chubby and plump, a right jolly old elf, and I laughed when I saw him in spite of myself. A wink of his eye and a twist of his head soon gave me to know I had nothing to dread. He spoke not a word, but went straight to his work, and filled all the stockings, then turned with a jerk, and laying his finger aside of his nose, and giving a nod, up the chimney he rose. He sprang to his sleigh, to his team gave a whistle, and away they all flew like the down of a thistle. But I heard him exclaim, ere he drove out of sight, "Happy Christmas to all, and to all a good night."